Nama saya Femi, saya dari Timor Leste. Ada juga keluarga yang sakitnya sudah lama. Dia di konsultasi di rumah sakit katanya ada mak sama yang batuk-batuk, katanya di sini ada lendir yang tersumbat. Jadi waktu itu kita sudah banyak berusaha dengan keluarga. Kita ada obat ramuan yang dari Indonesia yang dia coba untuk menyembuhkan selama 3 bulan minum rutin, tapi lendir itu enggak keluar. Waktu itu dia sempat sembuh, tapi hanya 2 bulan saja kembali batuk-batuk dan dia sakit. Kalau ada cuaca yang dingin dia langsung tidak bisa keluar, nggak bisa jalan karena dia pusing. Sama yang mukanya bengkak, kakinya juga bengkak, itu mama mertua saya, dia memang sudah sakit lama puluhan tahun. Jadi waktu itu ke rumah sakit juga kita sudah sering, tapi sudah tidak ada jalan lagi. Tapi waktu itu saya hanya untuk membuat dia tenang saja pakai faras. Jadi saya coba pakai minyak ini biar mama bisa tidur gitu. Jadi saya langsung balur ke kaki telapak sama kakinya dan pinggan. Dan di sini saya hanya pikir coba dikasih banyak-banyak minyak. Lalu dia minum air hangat ya. Dan pertama kali dia bilang, oh tidurnya nyenyak, tidak sering batuk. Jadi besok lagi saya senang untuk membantu setelah dia mandi air panas. Setelah itu malam dia langsung batuk yang parah, yang langsung saya juga takut ya. Pertama kali dia batuk itu langsung keluar lendir yang hitam, lalu sudah seperti batu ya. Jadi saya pikir mungkin saya salah gunakan minyak ini, atau minyak ini mungkin kurang bagus ya. Tapi tidak lama dia keluar, saya bilang mungkin ini yang tersumbat di dalam. Habis batuk dia mulai tidur. Jadi besok dia langsung minta makan. Dan itu saya lihat sudah mulai berubah, dia makan juga sudah ya lahap ya, dia sudah mau ini mau itu, dia mulai makan atau mulai dia tidak tiduran terus. Jadi itu membuat saya suka. Ya terima kasih untuk Pak Putu yang sudah begitu hati emas untuk bisa membantu masyarakat di Indonesia dan juga di luar negeri seperti di Timor Leste. Kita berdoa biar Faras ini selalu jadi kaki tangan Tuhan untuk bisa membantu orang yang sakit atau orang yang lelah biar mereka menjadi yang lebih baik. Terima kasih banyak untuk Faras dan kita harap semakin hari semakin dipercaya oleh masyarakat biar kita nggak usah terus-terusan ke rumah sakit. Ya, terima kasih banyak.